Jæja, þú við, frábælegu, þú áttir rosaleg. Þetta er góð auðlýsing fyrir kórun. Heyrðu, hvað varstu að hugsa í seinustu sókninni ykkar? Þú drifla boltanum út og nærði þessu rosalega þristi. Ætlaður alltaf að taka þetta skot? Ég var náttúrulega bara fyrst og fremst að bara eyða tímanum sko og bara 5 sekundar eftir ég bara fyrst að koma upp einhverju skoti. Þetta var hræðilegt skotval en sem betur fyrir fór þetta voni. Þetta fyrir þetta bara voni? Já. Þið voruð í þræljöfnum leik en vestir leittu með hvað, 5 eða 6 stigum þegar voru svona einhverja mínútur eftir. Svona, hvað fannst þið snúa þessu undir lokin? Við varum að byrjum seinni hálfleikinn mjög illa. Þið hafið gert það áður? Já. En hvað veldur? Ég veit ekki bara, þetta er eitthvað kærleysi í okkur sko, en svo komum við tilbaka í fjóruleikinn og vonum bara, veist, bara góði varnarlega og sko, sóknarlega vorum við líka bara mjög góðir sko. Það var bara eiginlega skopan að sigur, hvað við vorum bara góði báða meginn sko. Ég er bara því að þið hættu ekki þó að allt bleið svo móti. Þetta getur bara mögulega verið seinasti leikur tímabilsins. Svona ef að segjum sem svo að tímabili endi bara í dag, ertu sáttu við tímabili? Ég veit ekki hvað ég að segja við því sko, maður eru bara að taka stöðu hérna þegar þú veist, maður veit ekki með framhaldið sko, en ég veit ekki hvað það er sáttur, jújú, hún sáttur er búin að koma langlega með að tryggja upp playoffsæti. Það var auðvitað markmið í byrjun, þegar ég kom okkur alltaf. Þannig að jújú, við erum sáttir núna en við viljum náttúrulega að taka þátt í úrslagakeppninni og vonandi verður það. Heyrðu, bara, ef þetta var seinasti leikur, bara takk hérlega fyrir gott tímabil, Gerður, gaman sjá þig.